JS Inghi YouTuber nangli kopi kabuji damlo nangphu along he. Neli support do nangne, chesong nangne pu ne haladak ningje ma? Nening kangpik an ne la lang, pikam nangli neli video bonai tapret ke. Ne muthe lason kepudam abang ke, rat atum along ke lason hala apran che-endet a video abang ke pi nangne. Hala kapaklang tan an abang paklanglo melo pusi neli pudam. Seta hala kokthat chipidet a video abang ke pherere memeji, osomar atum ta langlang ahut pen ke, osomar atum ta delo arleng thi atum ta lo. Hala kapaklang tang a video aphan abang ne pupe mati. Di, chesong nangne pu pupe, ne ta nening duk-olo, asor laso apran chipidet pen do thekthe sang thekthelo sitame lapuson a video nangkabonaipi abang ke hedi ining duklo. Nangli la-an nangbonaipi nangne mati video. Ako nangli nephan nang-arju tame pipo si nangli lason kaningjelo pu nang-arjurai tame mati. Lapuson sorlo ha nangli kelang plot. Nangli neliphan nang-arjuje pin pen video kabonai la views kapavang aphan hedi. Lahai klemtap klemphru ri de. Nangli ta family do, neli ta family do. Ne ta asorlo, ne ta chematha do. Laso video theklonglok pen ning kangpik, ning kangpik an ne. Kopilo, please, please pen mane osomar atum ta phone langlang de. Osomar atum ta phone langlang lapen jongsi hala komane video pidet, jongsi hala apran che-endet a video pidet pote lahai ke phere meme alam. Osomar atum ke mo kopilo, kejui tong ketinji ma, ajat tong ketinji ma. Hala kachethan tang an alam a video ke klang-etlo mati already, lahai ke choklo mati, theklong-etlo sop ta, ining duklo, ining kanglo, sitame nangli la le chu-en aphan lapuson video bonai tap nangne mati neliphan. Kopilo nangli matha? Nangphan neli kopilo nangchepudun ke? Pen hala Longki Timung pu pen abang ne thangnat ta kachepho ave de. Ako ne last warning lo, nephan lason a video nangklem tap ri, ne FIR pidamde pini mat lam nangpa-ong ri ne long chinilo bo. Nangphan kopilo ne nangchepu ser ke, nangchongton ser ke ne? Ha? Alam nangpa-ong ri ne long, report nangpi-ande, nephan sa nangkangsai aphan ne tong chokche ma? Longki Timung si chokche bo. Chesong pidam pete Longki Timung aphan ingsai dam oi. Kopilo nephan nangningje nangpo ke nangtum? Pilo nephan nangklem tap nangklem phru lahai video bonai tap vodam phru ke? Ha? Set bang aphan kachesong pi thek pulote kopi pulo nangli haladak dundedet ke, adim langdamdedet ke, nangli apran khang-on theklo ma hala ahut, ha? Non an apor bang anut anut aphan he lason kapasung he nangli. Nangli ahokpet, nangli klem pidunji pulote di hala court along le chedan pidun de. Lahai a videos ke isi evidence aphan emethang alongsi chebivet ning lahai ke. Mo court along, police station along lahai aphan de. Facebook along upload tap upload phru pulote lahai ke di sensitive video pinak mati di lahai ke he. Lasi lahai ke paklangkledet si keme pusi neli pudam. Nangli kabuji dam abang si thekthedetlo, kopi tong ne nangli nangphu along kelut he di thekthedetlo nangli, kopi tong matha dam penglo ne, neli labang si buji un-edetlo.